Buset. Udah 3 kali lebaran ini gua belum gawe-gawe juga. Dih. Ampun gua mah. Nyari gawean sono kesini belum dapet-dapet juga. Naruh lamaran udah ada kali 5 pabrik. Dari pabrik mercon, pabrik ban. Dih, udah gua jelajah-jelajahin. Sampai gudang Ocean, gudang 88, gudang 99, QQ. Udah gua jelajahin gua mah udah dih. Cuman ini, duh, kagak panggil-panggil gua. Tolol jasa itu pabrik. Ada naruh lamarannya doang. Tadi mau gua beli amplop-amplop warna coklat itu gratis kali. Beli itu gua 3.000 satu. Belum beli gua ini apa 6.000 tuh. Apa itu lah matre itu. Duh. Sel jasa. Gimana si Ucep mau naik kelas 2 lagi? Jadi duit mulu. Pegel gua mah. Dih. Gini jasa hidup ini. La ilallah. Kagak ada perubahan sama sekali. Udah 3 kali lebaran sih gue ini begini aja hidup. Tih. Kagak pernah ngerasain air tuh. Sial jasa. Ah, kapan gue kerja? Ah. Aduh, hidup. Bang Acep minta duit. Lu minta duit buat apa lu? Kodong-odong sama si Topan. Lah baru juga gua muji-muji pengen nyari kerjaan, lalu minta duit. Dah. Kira-kira jasa lu mah, Acep. Atuh dah ya Bang Acep, 2.000. Enggak ada 2.000 mah goceng. Lah terbalik kalau nggak ada goceng lah 2.000. Lah iya ya Bang Acep. Udah sono Bang Acep, dia bukannya kerja, ngapain di rumah ya, ngabisin kopi. Lah Cep. Lah gua juga kalau udah gawe sama gua gawe, Cep. Ngapain juga di rumah gua ngabisin kopi. Cih. Atuh kasihan ter, Baba, kopinya mana masa itu kan pakai pasir. Atuh lu yang bener aja, Baba suruh makan pasir. Cih. Bukan pasir, pasir mah terlalu mencorot. Habis apa? Daki bool. Cih, domin baba lu. Cariin baba lu biar pada asin. Atau gumo. Bukan gumo-gumo lagi, mengkaraan. Atau udah sono Bang Acep, kerja. Cih ngomong mulu, besok ngomong lagi. Iya, ini. Ati ini udah rapi ini pakaiannya. Ti kayak tai cicek, ti hitam putih. Ti ngoceh aja. Ati ini juga mau nyari kerjaan, ti. Ribet jasa. Dah, nih tuh kopi lu taro, gua kegawe dah. Ti anak. Udah sono Ci buat Ucep, naik kodong-kodong apa di. Ngomong mulu. Ci gua ikutin lah ntar Bang Acep ke rumah gua. Duh. Nyari kerjaan di mana ya? Yang kerja aja diliburin, ada yang dipecat. Duh. Kalau kagak kerja gua nganggur, nggak ngerokok, nggak ngopi. Ya Allah. Bismillah dah. Cacep mana ya? Dia udah dapet kerjaan belum ya? Gue nyata mau nyari kerjaan ya sama dia ini. Soalnya gue udah milihin mulu sama mama gue. Coba ya gue ke rumah si Acep ya. Dia mah pinter kalau nyari kerjaan nih. Lah cobalah gue ke rumah si Acep lah. Ah, gue paranin aja lah pabrik yang kemarin lah. Atuh sama nari gue beliin amplop warna coklat ayah. Dih, pegel, katanya mah kagak beli kali. Gue toko-tokorin nih pabrik yang kemarin nih. Sial jasa, sanggup-sanggukin gua ya, bikin surat lamaran. Ikut Bang Acep. Set. Lu ngapain? Ikut. Masya Allah, gua ngelamar kerja ikut-ikutan ayah. Atuh biar tahu Cep, kalau Bang Acep mau ngelamar. Cep, ngelamar kerja mah kagak bawa ade, Cep. Atuh saya Bang Acep. Antar yang diterima mah bukan gua, lu. Atuh biar Ucep tahu cari pengalaman cara ngelamar. Yang ngelamar, cara ngelamar. Udah, ui. Dulu sendal gua ini. Ilo kan gua ke Palestina, dagang tembakan. Atuh kagak mungkin. Belum gua beli tembakannya. Aduh, ongkosnya juga. Aduh, belum ke Palestina jauh gimana? Apa gua ke gudang 99 dulu ya? Ayo, gudang 99 dah. Kebetulan nih udah nyampe pergudangan 99. Ya Allah, mudah-mudahan Mindo diterima ya Allah. Apa kek lah, yang penting mah gua masuk kerja. Mau ngolahin ikan, gua ikutin. Mau nyuci piring, gua ikutin. Nah, apalagi ngopin kerang, tetep gua ikutin. Yang penting gua berusaha, gua harus bekerja. Biar mau gua tahu kalau gua orang yang sukses. Bismillah, bismillah, bismillah. Wah, si Acep noh. Acep. Ojak. Cep, lebaran dulu lah, lebaran. Lebaran nih. Lebaran dulu. Mau gua lu. Kebetulan ketemu lu, Cep. Emang kenapa, Jang? Lu mau nyari kerjaan nggak? Justru, Jang, itu yang gua rep-rep itu gua mau nyari kerjaan. Mending kita nyari kerjaan yuk. Ayo, Jang. Waduh, pusing gua di rumah domelin mulu. Lah emang lu doang, Jang, yang pusing. Lah gua juga sama, Jang. Nih domelin aja nih sama adek gua. Di besok dia sama ini lagi mau sekolah kelas 2. Udah ayolah lah. Mana kayak yuk. Gua kemarin udah naruh di ini lamaran di sentra. Lu gua paranin lagi yuk. Lu udah naruh lamaran, Cep? Masa nggak ngajak gua? Cep, parah amat lu. Udah, Jang. Gua udah naruh lamaran no di sentra di gudang 88, gudang 99, Jang, gua Jang. Ini udah ada nama gua banyak di situ. Ini gua tinggal negor doang, masa gua kagak dipanggil-panggil? Masa nggak panggil-panggil, Cep? Cih, Jang, udah ada Jang kesininya mah 10 hari. Cih, udah ayo lah. Udah ayo, paranin yuk. Pabrik apa ini begini, kagak ada mereknya acan-acan. Sombong aja asal ngenerimain gua. Atau gua begini mah keren udah. Tih, hitam putih udah kayak tai cicek. Lah, aja mereknya mah pabrik hijau-hijau kayak tai kebo. Sombong aja asal kagak mau nerimain gua. Belum lo kalau gua jadi presiden lo. Nah, gua gusur ini semua nih. Ayo Jang lah. Takut dibintal doang lamaran lu. Itu udah ya udah. Ikut. Aduh, gua mau udah girang-girang jasa, gua mah kata gua mau masuk kerja. Aduh, setelan gua mah kagak jelek-jelek amat. Ya Allah, masa iya gua kagak diterima? Nih, gua mau udah senang jasa turun kalau masuk mah. Aduh, aduh, nyari kerjaan kemana lagi nih, Syeh? Begini amat ini nyari kerjaan. Susah ya nyari kerjaan begini ya. Aduh, orang-orang mah gua liatnya pada enak. Ya gua masih susah amat begini. Aduh, tapi gua nggak boleh nyerah. Pabrik masih banyak. Emak gua berkata, janganlah menyerah sebelum mencoba. Semangat! Aduh, Jang. Kagak diterima juga gua. Emang jasa lu apa, Cep? Kan bisa kagak terima begitu, Cep? SD, Jang. Atau ijazah SD, pengen masuk PT, lu mah, Cep. Aduh. Gimana, Jang? Atau emang guanya kelulusan SD? Cih. Atau lagian gak, Jang? Kerja di mana-mana juga pakai tenaga, Jang. Bukan karena ijazah yang tinggi. Lah iya aja gua kalau jadi presiden mah. Jadi dokter, TNI, polisi. Lah baru, Jang. Sepinter-pinternya orang. Lah kita mah kan kerja, Jang, gawe. Tenaga tuh. Justru itu, Cep. Lu kalau pengen kerja enak, lu kudu punya ijazah tinggi. Kudu berpendidikan, punya S1, S2, S3, S kelapa. Lu biar dagang es kelapa tuh. Kan enak tuh kalau punya es kelapa mah lu dagang. Waduh. Puyeng amat ini nyari kerjaan kalau dapet bisa. Udah ke gudang 99 nggak dapet. Ini ke Royal Kosambi lagi kagak dapet. Aduh. Di gudang sentra kali ini barang mah ada. Ada kali. Nah, coba. Iya, Jang, bener ke situnya mah. Kita harus berpendidikan. Sekolah tinggi-tinggi, S1, S2, sampai es kelapa. Cuman percuma, Jang, kita. Cih, ujung-ujungnya mah nyogok. Kayak kita ngegablek kayak bisa nyogok. Udah, Jang. Lah ngerumah saya kita mah. Cih, kerja-kerja kagak-kagak udah. Hidup mah sesimpel ini, Jang. Ya, Cep? Iya, benar Bang Acep. Cuman kita nggak makan. Bodoh amat, mau makan mau kagak, mati los. Nih lah, ya pulang udah lah. Rebahan lagi ujung-ujungnya mah. Stop. Semindo no. Mana, Jang? No, Cep, no. Emang begini susah kalau nyari kerjaan mah. Aduh. Gudang sentra juga kalau ada yang lowongan kerja. Ih. Ih. Si Ucep, si Acep, habis panjang habis dari mana lu bertiga? Tapi Jang, ono dia kayak habis ngelamar kerja ya? Wah, Ono putih hitam. ala iya. Cih, dia habis ngelamar kerja di mana ya? Coba paranin, Cep. Maranin. Iya. Begitu mah percis kayak keluarga. Bertiga ya kayak tidur ubur-ubur. Ci, udah ya, ayo Bang Acep. Nah, ayo. Lain dia bertiga ya? Nyari kecubung apa nyari salang walet nih anak? Begitu mah percis kayak keluarga. Ini kesini lagi ini ngapain teh? Ya, Mindo. Ndok, lo habis kemana, Ndok? Ngejablay, udah ketahuan gua pakai baju hitam putih kayak tai cicek. Malah nanya lu habis dari mana, Ndok? Emang lu nyari kerja di mana, Ndok? Aduh, Jang, kalau gue ceritain mah udah gue jelajahin semua para gudang. Dari gudang-gudang 99, dari gudang Mutiara Kosambi. Tadi gua ke gudang Mutiara Kosambi kagak, Cep ya? Iya, tuh pukul lu. Gua dari tadi bertiga ayam sama sepanjang sama si Ucep. Nanya ke gua. Iya, ngegasan lu kayak landak. Nah, tuh lu nanya ke gua, tahu kagak gua. Mikir kata gua mah lu tahu. Nah, emang gua ngintilin lu. Tuh Jang, gua dari gudang 99. Syeh. Gudang Royal Kosambi tahu kagak lu situ? Oh, Royal Kosambi, Ndok. Iya, yang deket pojok-pojokan. Pojok ya, pojok. Iya. Pojok. Iya, lu tahu itu? Kagak. Tolol. Si panjang, Ndok. Tuh, taunya Bagan Muara doang. Boro-boro Royal Kosambi. Pasar Puri aja kagak tahu. Ini si RT nggak pakai celana. Ini lu bertiga dari mana mau kemana? Si RT ketimpa meja. Gua habis ngelamar kerja. Si RT boleh mampet. Terus lu dapet. Si RT hidungnya bolong. Mana kosong bongpong. Udah Cep. Gua pengen RT culian lu. Udah gua mah Cep. Aduh, kerjaan kagak dapet. Gua mah aduh bingung nyari di mana ini. Udah Ndo, Ci kagak dapet kerjaan aja pikirin. Bukan masalah begitu Cep. Tahu sendiri pun mah gua kalau ngomelnya buset. Udah kayak gas meledak. Ndo, kalau kita mikirin kerjaan mah Ndo, Ci hidup penyakit Ndo yang ada. Ci, udah gini aja Ndo. Si Udin ke Tangerang. Terus ya udah ayo kita pulang. Pulang? Iya. Ya. Kan ujung-ujungnya manter rebahan lagi. Iya sih emang udah. Ya udah ayo. Daripada begini gua aduh. Rebahan lagi lah.